B, B kali. B kalinèt. La priyèr. Granpèr Bouloun lé mor. Granmèr Tisia, olèr k'i rès tousèl, la préfèr vann son ti bout kour pou ni rèt la kaz son fi, Madam Biganbé. Tikok lé kontan granmèr lé la. Èl i èm dispité pou in wi, pou in non. Soman, kan son dégré lé bon, èl i rakont gayar zistoir, zistoir Tizan, zistoir Roklor, granmèr Kal. Èk sa, kan li tous larzan son salarié, èl i ashté inn dé ti kouyonad pou Zanlik èk Tikok. Granmèr Tisia, sa in moun lé bien relizièz, sa. Toultan ou i oi, èl i grinne son saplé, ou sinonsa, ou gard in liv de mès, kanmèm lé lanvèr, arien. Sé kan i ariv le soir, zafèr i gat. Pa sito fine manzé, granmèr i kri : « Tikok, dégaz, lav out pié. Apré sa, vien di la priyèr. » Tikok i akout. Sansa, li gingn tangaz èk gramoun Biganbé. Pars gramoun Biganbé, i èm pa kontray son bèlmèr. Li siport pa antann dispit. Ébin, Tikok i vien, i pas aznou dovan li, dovan le li granmèr, épi le lékol i komans. Alé, Tikok mon noir, répèt apré moin. Notre Père. Notre Père. Qui êtes aux cieux. Qui êtes aux cieux. Que ton nom. Que ton nom. Soit sanctifié. Soit sanctifié. I dor pa la, in ? Lèv aou. Que votre règne arrive. Que votre règne arrive. Que votre volonté soit faite sur la terre. Que votre volonté soit Soit faite sur la terre, ti kouyon. Sé la Madam Biganbé i lèv dan son koin, i di : « Mé momon, ou la aprann amoin marmay la priyèr épi vizir ? » Ay, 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 poukoué Madam Biganbé la kozé ? Tout suit, granmèr i oubli la priyèr, i komans angrinn aèl. Tousa lo tan la, Tikok, li, li arèt aznou mèm.